Hello viewers, manu khan sob ke welcome aro khushi pa etu janai di ase. Without fire hornet kinaka loi apni khan ke idea dibo karne moi etu videos banai kena ase. Comfort ase, comfort loi kena etu la chinta te bahar te hornet tu pabo pare, tate jui pra chulai kena etu bahar la tu murai dibi. Aro chinta te direct etu la comfort moi ek packet loise, ek packet pra direct rakhi dise koile etu time te tu olop tu bahar te bi ulabo aro hala bi bisi kuribo. Apni chinta te direct etu rakhi di kena apni polai jabi. Polai ja piche te 10-15 minutes enaka rest kuri kena apni ghurai aha time te sob muri kena jabo. Murjor ekla karne ula laga comfort nohoi. So etu la hornet bi muri jai koina apni khan ke etu janai di ase. Etu notun channel pa khan thakise koile please morom para subscribe, like, share kuri dibi. Aro kunuba etu hornet lobo karne, jui lobo ki ki na dukh paise koile tai khan karne bi etu idea dibo karne apni khan share kuri dibi. Etu piche te machine para katise aro asani para ulai dia tu 15 piece enaka paise koina apni khan ke etu janai di ase. So koa nisina etu la channel ke khushi paise koile subscribe, like, share kuri dibi koina etu bi janai di ase. God bless you all. Next video karne log pabi. Kinaka loise apni khan ke idea di ase. Nijor laga atma ke to bachai rakhi lubi. Khatam hua din bi hodai dikhai di ase. Asurit kam khan bi Isor pra dikhai ase. Isor laga kam tu sobse dangor ase. Apni ke ki lagi ase? Deri noa gite Isor laga morom jani lobi. Suku te thaki bole taye hobi. Biya rasta te birai thakia, itya mon budli hobi. Ekjun ekjun ke mon biya baji kura thakile bi, khemai kuri lobi. Isor khushi pabole mon budli hobi. Isor pra mati ase. Isor laga kam tu sobse dangor ase. Apni ke ki lagi ase? Deri noa gite Isor laga morom jani lobi. Suku te thaki bole taye hobi. Isor laga kam tu sobse dangor ase. Apni ke ki lagi ase? Deri noa gite Isor laga morom jani lobi. Suku te thaki bole taye hobi. O Isor ke biswas kurile tu suku te thaki bole taye hobi.